Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Мускавра ӗҫлӗ тӗлпулусем ирттернӗ. Федерацин ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх агентствин ертӳҫипе Владимир Коганпа Чӑваш Ене сахал хутлӑ тата хаклӑ мар ҫуртсем тӑвас енӗпе пилотлӑ регион шутне кӗртесси пирки калаҫнӑ. Тӗлпулӑва республикӑн Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин та хутшӑннӑ. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Енре юлашки вунӑ ҫулта ҫурт-йӗр тӑвас ӗҫе пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫулталӑкра пӗр ҫын пуҫне ноль ҫиччӗ тулли те вуннӑмӗш пайлӑ тӑваткал метр пурӑнмалли лаптӑк хута каять. Ку вӑл Атӑл тӑрӑхӗнчи регионсен хушшинче чи лайӑх кӑтарту. 2008 ҫултанпа черетре тӑракансене ятарласа йӗркеленӗ патшалӑхӑн ҫурт-йӗр фондӗнчи хваттерсене тара яраҫҫӗ. Паянхи куна фондра икӗ пине яхӑн хваттер. Вӗсенчен 197-шӗ Ҫӗнӗ Шупашкарта. Ыттисем Шупашкарта вырнаҫнӑ. Вӗсенче ытларах бюджет тытӑмӗнче вӑй хуракансемпе ҫамрӑк ҫемьесем пурӑнаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра республикӑра 11 000 ытла ҫемье патшалӑх хваттерӗсене тара тытма черет кӗтет. Сахал хутлӑ тата хаклӑ мар ҫуртсем тӑвас енӗпе вара Ҫӗнӗ хулара пысӑк проектсем хута каймалла. Паянах республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗпе экологи министрӗпе Сергей Донскойпа тӗл пулнӑ. 2013-мӗш 16-мӗш ҫулсенче вӑрман ӗҫӗсем ирттермешкӗн Чӑваш Ене 179 миллион тенкӗ кирлӗ пулать. Укҫа-тенке вӑрмансене пушартан сыхлама тата вут-ҫулӑма сӳнтерме, сӑтӑрҫӑсенчен упрама хальхи йышши ҫӗнӗ техника туянмашкӑн уйӑраҫҫӗ. Ҫакӑн пек тӗллевлӗ пулӑшу Мускавран юлашки хут 1995-мӗш ҫулта килнӗ.